Bakunzi bahorikana TV, ndanezerewe cyane gose gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana, kandi twongere dukeburane. Turi mu mpera z'umwaka, Imana yabanye natwe kubona ukiriho n'ubuntu bukomeye. Hari benshi bapfuye, utarusha ubwiza, utarusha gukora neza, ariko wewe uracyariho. Kandi kubaho Imana yaragusize uriho kubw'impamvu. Rero ico no gusaba kandi nkwifuriza nanje numva nisengera iyi minsi dusigaje tuyihimbaza Imana, dushima Imana, turirimbira Imana, twibuke imirimo ikomeye yadukoreye muri uyu mwaka, twibuke ivyo yaducishijemo vyari bikomeye, ariko irabiturenganya. Wishimire. Reka tubanze dusenge. Uri mwiza Mana kandi ugira neza. Urukundo rwawe n'imbabazi zawe biraturenga. Kuba turiho n'ubuntu twagiriwe Mwami. Umuririmbyi niwe yavuze ngo niki watanze mwana wa Adamu cyatumye urindwa. Ati n'ubuntu wagiriwe kandi ubukoreshe neza. Rero ndasenga Mwami Imana uduha umutima n'ubwenge bwo gukoresha igihe dusigaranye muri ino si, tugikoreshe neza kubw'inyungu z'ubwami bw'Imana. Kubona turiho Mwami Imana si kubw'igihamana, ariko ni kubw'umugambi wawe. Kubona tukiriho uyu mwanya Mwami Imana ntituriho ngo tubeho nk'ivyigenze, ariko turiho kugira ngo dukore ibiguhimbara n'ibikunezera. Rero ndasengera umuntu umwe wese azokumvira ijambo kugira umwete n'ishaka ryo gushima Imana muri vyose. Urakoze Data, icyubahiro cyose kibi cyawe, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen. Ndagomba ngo dusome iyi Zaburi 150. Nukuri uyu mwaka uzurangiza uri mu mashini. Ushimira Imana. Ushimira Imana. Imitwaro tubanze tuyireke, tuyishime ivyo yakoze. Kandi iyo ushimye bituma n'uwo uri kurashimira akongera. Iyo udashima ntiwongera. Reka dusome 150 n'ingufiya, n'umurongo wa mbere dushikane ku murongo wa 6. Haleluya. Mushimire Imana ahera hayo. Mwishimire no mu kirere cuzuye ubushobozi bwayo. Mwishimire ivy'inkomezi yakoze. Mwishimishe nk'uko bibereye. Ubukuru bwayo buhambaye. Mwishimishe ijwi y'inzamba. Mwishimishe ikembe n'inanga. Mwishimishe kuvuza utugoma n'imvyino. Mwishimishe ibifise imirya n'imyironge. Mwishimishe kuvuza cane ivyuma by'amajwi arengera. Mwishimishe kuvuza ivyuma by'amajwi mwijwi rirengera. Igihemuka cyose nigishima Uhoraho. Haleluya. Haleluya. Ico ndakwifuriza muntu w'Imana ni kugira umutima ushima. Haleluya. Ugende urundanye kuva mu kwezi kwa mbere. Ugende wicara ahantu hamwe utekanye, urabe ivyo yagukoreye mu kwezi kwa mbere. Bantu b'Imana n'ukuri tubaho kubw'ubuntu bwayo, kubw'imbabazi z'Imana. Jewe haraho niyumvira nkaraba ibintu bidukikuje, nkaraba isi kumeze, nkaraba ibintu ko byifashe, nkavuga ngo Mana ufise amaboko akomeye. Ufise amaboko akomeye. Ufise Mana ivyawe birandenga. Ibintu by'Imana birandenga. Rero wicare hamwe utekanye, ushaka ufata agakane wibwire ngo Mana warakoze kuri iki niki. Warakoze mu kwezi kwa mbere wankoreye ibi ni, ukwezi kwa kabiri wankoreye ibi, ukwa gatatu wankoreye, ukwa kane, ukwa gatanu, ukwa gatandatu, ukwindwi, kumunani gushika mu kwa 12. Urumva urenze amaso bitarakoreka. Ubirenze amaso.
kandi niwabiraba neza uzosanga ibyo yagukoreye ari byinshi cyane, ni byinshi cyane, uzosanga birenze. hariho umuntu yagiye ngo arasaba ngo ati Imana ati ndakwinginze umpe imodoka, ndakeneye imodoka, rabira izuba rabira imvura. hama ngo acahura n'umuntu ari kw'imoto, ahubwo yari kw'imoto, uyo muntu yari kw'imoto ariko asaba imodoka, ngo acahura n'uwufise ikinga. haraba ngenda ariko araduga umusozi, aduga ariko we umusozi akawucako yiruka. aravuga ati Imana ndagushimiye, ati n'uyu aracyariho, jewe mfise imoto ndabona nyaruka gusumbuye. uw'ikinga nawe ati Imana ndakwinginze unkure kuri iyi kinga, atumpe nanje imoto. ngo ashitse imbere ahura n'umuntu ari ku maguru, ivyuya vyamwishe, uruzuba rwamwishe. hamashima Imana ati basisiga impuyu, asa n'aka gakinga ndagafise. uwo ku maguru nawe ariko aravuga ati Imana ndakwinginze nk'ikinga Mana, ati urabona uyu murugo, raba imisozi ndiko ndabira izuba, raba. ngo ashitse imbere ahura ngo n'ikimuga, ariko ndaganya, ati jeho ndatambuka. ujya we ariko aravura mw'ibarabara atagira amaguru, ati ujya we ariko aravura. donc rero bantu b'Imana, ntiturabe bitarakoreka, ntiturabe bitarakoreka, ariko turabe ivyo yakoze. ivyo yakoze birakomeye cyane gusumba n'ibisigaye. haleluya. ngo mushimishe Imana ahera hayo, muyishimire no mu kirere cuzuye ubushobozi bwayo. haleluya. dushime by'ubushobozi, iby'icubahiro, dushime ibyo yadukoreye kuko birakomeye. igihe wari uri muri ibyo niho ubona neza uburemere buba bifise, bwaho kenshi iyo tubirenganye tubona umenga ibintu byari bisanzwe. haleluya. tubona ibintu byari bisanzwe. abana b'abantu duharuruka n'ingoga, ariko Imana ntikeneye kutwibagira ibyo yakoze. haleluya. muyishimire nkuko bibereye ubukuru bwayo buhambaye. haleluya. muyishimishe ijwi ry'inzamba, muyishimishe ikembe n'inanga. haleluya. Imana irakunda ko tuyiririmbira. haleluya. Imana ngo yibera mu matazirano, yibera mu mashimwe y'abana bayo. haleluya. twarabonye ko Dawudi mu kintu cyakora ku mutima w'Imana n'ingene yahimbaza Imana, ingene yatazira Imana, ntarabe icubahiro afise. haleluya. mwibuke n'igihe yatamba isanduku ry'Uhoraho rigarutse, arizanye ku kirimba cy'ibwami, ngo yaratambye impuzu ziramuvako. umugore wiwe aramwitegereza ari mw'idirisha, ngo aramugaye, aravuga ati umwami kwikora kw'impuzu gutamba kujya imbere y'abantu arongoye. aramubwira atewe, ati ndayitambira, ati kuko yatse ubwami sara irabumpa, reka ndayitambire, nta kindi nkwiriye gukora atari kuyitambira. rero Imana irakunda abantu bayihimbaza, unabyitoze, kuko bujya guhimbaza Imana n'ugushima no gusenga kabiri. haleluya. kuko mu ndirimbo harimo amasengesho akomeye, kandi n'umutima wawe ukanezerwa. iyo unezerewe unezererwa Imana, kandi ukahimbaza Imana unezerewe. haleluya. muyishimishe kuvuza utugoma n'imbyino, muyishimishe ibifise imirya n'imyironge. haleluya. urumva ni ubwoko bw'ibikoresho byo kuririmbira Imana. haleluya. muyishimishe kuvuza cyane ivyuma by'amajwi arengera, muyishimishe kuvuza ivyuma by'amajwi mwijwi rirengera. igihemuka cyose nigishime Uhoraho. bantu b'Imana, nukuri ibyaremwe byose bishima Imana, ibyaremwe byose byubaha Imana, kiretse umwana w'umuntu. haleluya. umwana w'umuntu niwe yiyegararije itegeko ry'Imana, kandi iyo itari gukora iby'Imana igusaba ntuba uri kurayihimbaza. burya uguhimbaza gukomeye ni ugukora icyo Imana igusaba. haleluya. uba uri kuhimbaza Imana, uko wubahisha Imana, uko ushingira inaha Imana. amen. ibyaremwe byose byubaha Imana, bishima Imana, kiretse umwana w'umuntu.
uyu munsi izuba ntiriragarariza Imana. Ico Imana yavuze yategetse izuba gukora n'uyu munsi riracagikora. Ico ukwezi Imana yagutegetse kiracakora. Imvura, ikintu cose, haleluya, ibikoko byo mw'ishamba, ibiguruka byo mu mazi byose vyubaha Imana, haleluya. Ariko umwana w'umuntu ngaha ku gice ca muri Zaburi igice ca 148 uhasomye urabonamwo amajambo akomeye. Urumva ngo haleluya, mwijuru nimushime Uhoraho. Urumva mwijuru nta kindi bakora, ntibarasiba, ntibanacegwa, bahimbaza Imana. Ngo nimushimishe ahasumba ijuru, yemwe mwamambana reka biwe mwese nimumushime, yemwe mwa ngabo ziwe zose nimumushime. Ibiri mwijuru vyose byubaha Imana, bishima Imana, nta kosa. Urumva aha ku murongo ngo yemwe zuba n'ukwezi nimumushime, yemwe nyenyeri zaka zose nimumushime. Inyenyeri ireka gushima Imana? Irareka gukora ibyo Imana yayitegetse? Urumva ngo yemwe majuru ahasumba amajuru nimushime, nawe mazi yo hejuru y'amajuru. Ni ukuvuga imvura. Imana ivuze ngo gwa, buno nyene ntivuga ngo ntitugwa, ikigwa Imana ikira kuvuga gusa. Hama ngaha aye ngo namwe mazi yo hejuru y'amajuru nibishime izina ry'Uhoraho, kuko yageze bikaremwa kandi yabihamagaye, yabihamangiye gushitsa ibihe bidashira. Yashinze icyagezwe kidahinduka. Urumva icyagezwe Imana yabishingiye, ibi byose birumvira, birubaha. Mwisi nimushime Uhoraho, yemwe bifi namwe ibwina hose. Amafi, ivyaremwe byose byumvira Imana. Namwe umuriro, urubura, sheregi n'igifungu, namwe muyaga w'igihuhusi ushitsa ijambo ryiwe. Urumva umuyaga, urubura, byose birumvira Imana. Urumva ngo namwe bisozi birebire n'uturambi twose, namwe biti byama bigatengengera n'ibiti by'amasederi byose. Urumva iyo igiti bagiteye kirama, ico Imana igitegetse igihinduka ngo jesi nama, kubera n'ibiti birumvira. Umwana w'umuntu, namwe bikoko n'ibitungwa byose, namwe bikwega inda hasi n'ibifise amababa. Urumva ibikwega inda hasi bifise amababa, kimwe cyose gikora ku rutonde by'Imana yagitegetse gukora. Namwe bami bo mw'isi n'amahanga yose, namwe abahambaye n'abacamanza bose bo mw'isi. Muce mugaruka ku mwana w'umuntu, mbega abami batwara uko Imana yabategetse? Abacamanza batsimanza uko Imana yabategetse? Abaganza mw'isi bakora ibyo Imana ishaka? Nimubona ko uyu munsi bari kubakora ibitandukanye n'iby'Imana yavuze. Urumva ngo namwe imisore n'inkumi, namwe batama n'abana nibishime izina ry'Uhoraho, kuko izina ryiwe ryonyene ari ryo rishyizwe hejuru. Ubukuru bwiwe buri hejuru y'isi n'ijuru. Urumva Imana iri kwirategeka n'abantu, ariko abantu siko dukora. Ngo kandi yakomeje abantu biwe, niryo shimwe ry'abakunzi biwe bose, nibo Bisirayeli ihanga yiyegereje. Haleluya. Urumva rero umuntu w'Imana, uyu munsi ukaba utari gukora ico Imana yagutegetse gukora, utari kugendera mu nzira ishaka, menya ngo urutwa n'ibi byaremwe byo bikora ico Imana ishaka. Haleluya. Ariko ndakwifuriza ngo uyu mwaka wa 2024 urangize mu mashimwe. Haleluya. Ushima Imana iyo yaguhaye kurangiza. Haleluya. Ntaco watanze, ntaco wakoze kiruti cy'abandi bakoze. Warariye, warambaye, waranyoye, waragenze, wakoze ibintu byose kubw'ubushobozi n'urukundo rw'Imana. Rero iyo Mana ibereye amashimwe. Hama kandi uziragize umwaka wa 2025 uyibwira ico ushaka ko uzokora, kandi ico uvuze uzokigwanirire, uzugikore.
kugira ngo izina ry'Imana rikomeze gushimwa, Imana yo mw'ijuru ibampizagirire. Mana sindambirwa kugushimira ibyiza wankoreye muri uyu mwaka wa 2024, wambereye umurinzi, wambereye umutabazi, wambereye igihome kingingira, wambereye mwami Imana igihome umwansi ntacyo atakoze ngo asogote umutima wanje, ariko nagiye mbona ukugira neza kwawe Mana. Urabereye gushimwa, urabereye kuninazwa. Ese icyo mpa abana b'Imana twese tugashima ibyiza udahengeshanya kudukorera buri munsi, kuko nicyo twaremewe kugushima. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icyubahiro cyose kibi cyawe mu izina ryawe ryera Yesu Kristo umwami wanje, senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.